Аԥсуаа ирҳәалоит, иагьа аамҭа царгьы, ауаҩреи аламыси ԥсӡом ҳәа. Дарбанзаалакгьы дхәыҷы аахыс зыӡбахә иаҳауа арҭ аилкаарақәа зегьы рзышьҭкааӡом, ианыҩеидаслак аӡәырҩы урҭ хырҩа рырҭоит. Данқәыԥшӡаз инаркны, аҵасқәеи ақьабзқәеи гәцаракра рызҭоз, иқәра ишақәнамгоз ала, ауаҩра знубаалоз Вахтанг Нури-иԥа Аршба даныҩеидасгьы ицәа ҩаан имыжьӡеит, иҟазшьа еиҳагьы шьақәгылеит. Иара даараӡа зеилкаарақәа ӷәӷәоу, амҩа иаша иавсны ихәахәоу аганахь иузымырқәацо аӡә иаҳасаб ала ахьӡ ду ирҳаит. Вахтанг Нури-иԥа иареи сареи ҩыџьа еицәагәакьацәа рмаҭацәа ҳауп. Иара иабду деиҳабуп сасҭәи аасҭа, ақәра 21 шықәса ҳабжьоуп. Аха Вахтанг Нури-иԥа убыс анцәа дишаны дыҟан, убыс дыҟан, дануацәажәоз, адуажь дуун, ахәыҷыжьы дхәыҷын. Нас дануацәажәоз абри џьара акы уҭахума ҳәа дуазҵаауан. Аиаша уҳәар, сара схаҭа, уажәшьҭа спенсионеруп, анкьа аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аус сухьеит, даара 29 шықәса аус зуит, иара ибзоурала убрахь сызланеиз. Убригьы уазхәыцыр, са сахамба имаз иара усҟан, иара аамҭа қәрала дмаҷын, аха аҭыԥқәа дуқәа никылон. Анцәа ду ақәра ду иеимҭеит, аха иқәра ахьынӡаҟазгьы, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ауаҩы нага ҳәа ззырҳәоз хаҵа. Ипрофессиа аганахьала, ахәҷы дикәшар дыхәҷны, аду дикәшар ддуны, аҟәышра ацҵаны, ауаҩра ацҵаны, абас иҟаз уаҩын. Вахтанг иаб Нури Баданович Аршба даара аҭоурых ду змаз уаҩын, НКВД даҳабын Гәдоуҭа араион, НКВД даҳабын Аҟәа, нас Аҟәа аҟәша амилициа даҳабын, Аҟәа араион даҳабын. Убри хҭыск шәасҳәоит, абри Нури Бадана-иԥа изызку. Аԥсны, Қырҭтәыла, Аԥсноума, Қырҭтәылоума, сызгәалашәом, арҳәақәа рацәаны иҟан. Арҳәа аҩны рмагазинқәа ԥырҽуан, ахьи араӡын рыманы игәнаҳаны ицон, Ҭырқәтәыла, Баҭымынтәи Ҭырқәтәылаҟа иргон. Абри дцан, уажә иуҳәазар, под прикрытием аус иуан, сапожникс аимаақәа рыцқьа аус иуан, абарҭ зегьы еиликаан, он разоблачил, абарҭ зегьы иааиртын, орден Красной Звезды ахьӡуп иара, Асовет ҳәынҭқарра ду абри ианаршьеит убысҟан Нури Баданович. Дед проходил службу в органах НКВД, и была такая, по всей видимости, оперативная информация о том, что в селе Абгархук будет проводиться такая зачистка, будут вывозить людей с определёнными фамилиями, был подготовлен список, ну, вот список так называемых репрессированных людей. Ему через доверительных людей удалось предупредить ряд фамилий, ну, в том числе и фамилию Шамба, я так понимаю, и другие были фамилии, о том, что планируется такая акция. Вот благодаря этой информации и доверительным отношениям на тот момент с руководителем села и авторитетными людьми удалось предотвратить вот выезд. Для них, возможно, это было, закончилось очень печально. 45 шықәса шихыҵуаз зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥснытәи АССР апрокуратура аиҳабы, аиустициа абжьгаҩ еиҳабы Вахтанг Нури-иԥа Аршба иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы, сынтәа ихыҵуан 85 шықәса. Вахтанг Аршба диит 1936 шықәса рзы Гәдоуҭа ақалақь аҟны. 1962 шықәса рзы Қарҭтәи аиуристтә университет даналга ашьҭахь, Аԥснытәи Асоветтә Асоциалисттә Республика амчратә усбарҭақәа рахь усура даарышьҭуеит. Апрокуратураҿы усҭҵааҩ хадас дыҟан. Зус бзиаӡаны издыруаз, ҳәашгашара зламыз, аиаша аԥшаара еснагь иашьҭаз Вахтанг Аршба иусура ҿырԥшыгала зегьы деицгәарҭоит. Уазхәыцыр, 40 шықәса ихыҵын, адгьыл даҳабын. Аколлегиа апрокуратура, Аԥсны апрокуратура аколлегиа далахәын. Вот. Ачинс имаз, старший советник юстиции рҳәон, аполковник иахьатәи иаанаго чин иман, уигьы даара имариаӡамызт. Ну, иахьагьы имариам, аха усҟан даҽакала иҟан. ҳшыҟаз, ҳҭоурых, аԥсуа ҭоурых жәдыруеит, Қырҭтәыла аҳәынҭқарра ҳаҵанакуан, ус марианы иуоуӡомызт, ачынгьы аҭыԥгьы иуоуӡомызт. Аха убыс иара аҵара иман, нас анцәагьы илеиҵеит, иара Вахтанг. Анцәа илеиҵеит, убри ирҳәо саҳахьан сара, асуд аҿы дықәгылан, обвинение аганахьала. Ачакәа данықәгыла данцәажәоз ауаа итәаны ихәаԥшуан. Ну, актиор дцәажәоз убас дцәажәон, убриаҟара дазыҟаҵан иара ус, убриаҟара иус бзиа ибон, убриаҟара еилкааны аус имҩаԥигоз, иҭҵааны еилкааны ауаҩы илымҳа џьанакны ишьҭеиҵон, азакәан дақәныҟәан, убас идырбон апроцесс аҿы. Усҟан апартиа атәы шыҟоз жәдыртәу, апартиа аганахьала маӡаныҟәгаҩыс апрокуратураҿы дрыман. Сара Очамчыра саныҟазгьы убри алиниала сара 62 шықәса раахижьҭеи апартиа салан, замс идикылан аус иаргьы саргьы. Абри есымшагьы аус ицзуландаз, иҿызҵаарызеи ҳәа, значит, абас ҳазегьы. Ҳаследовательцәа роума, иара отношение отдел иамамзаргьы, иааины иазҵаауан: Вахтанг Нури-иԥа, абри уара ишбоубо абас иааӡбыр, абас иҳаршааир ҳәа, амҩа зегьы ихы дамеигӡа, иԥсы дамеигӡа, абас иқәҵаны ицоз хаҵан. Иара иабду Арыш Бадана ихьӡын. Арыш Бадана даара ҟәыӷа аҵара имаӡамызт, церковно хышықәсоума, ҩышықәсоума акы далган, убрак уи маҵурас имаз цқьа исызҳәом, аха убри аадҟәыӷан, ауааны иазҵаауан, еилыргаҩыс дыҟазшәа, абас акалашәа дыҟан Бадана. Хҭыск басҳәоит абыржәы, саншьа дыҟан, Георги Михайлович Аршба ҳәа, Аԥсны ирдыруа уаҩуп, убри адунеи иаԥсаххьеит. Убри дыҷкәынан, длеитенант, уи сан лҳәо саҳахьеит, длеитенантын, иҩыза иареи Германиа, Венгриа џьара даан, Нарра аҵара училище даналгаз. Гьежьын анааи, иҩыза изыҳәан шьтәак ишьыр иҭаххеит ақыҭараҿы, аҽа ду акәын иахьынхоз дара. Вообще, дара рышаа хҩык еишьцәа аан: Бадана, Иса, Махьал. Рызегь шьтәак еицәадынхон. Уажә уазхәыцыр, даара имариаӡам, хҩык ахацәа, аишьцәа шьтәак еицынхо, хҩык аҳәса ркәытқәа еилаҵаны, рыруха еилаҵаны, базхәыц, имариаӡам аныҟәгара. Аха ус аамҭа убас иҟан. Ашьтәақәа ашҭа иҭалон, саншьа Георги Михайлович Аршба даан дҵааит, иаб иоуп изеиҳәо Арыш Махьал. Папа ҳәа иеиҳәоз Махьал ҳәа ауп ишеиҳәоз. Махьал, абра шьтәак алкааны, сҩыза ихьӡ изаҳан исшьыр сҭахым пату иқәысҵар аниҳәа, ари Бадана иаҳаит, Вахтанг иабду. Абри зхысҳәаауа дызлыҵыз аныԥҳәа. Аҳ, илабашьа лықәикшан. Ибжьы ааирдун, убра уналаԥшны Арыш Махьал ишьтәы налукаа, иҳәеит, ҳара ҳаишьара лықәӡаа ицеит, иҳәеит. Иуҭаху алхны уҩыза изыҳәан ишьеит. Уажә уазхәыцыр, даара ҵакә убри ажәа ииҳәаз. Вахтанг Аршба усҟантәи аамҭақәа рзы амчратә усбарҭақәа рҟны даара ҵакы ӷәӷәа змаз анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ааникылахьан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Анапхгараҭарахь анеирагьы ус имариаӡамызт, ақырҭцәа Аԥсни ахаԥани аныҟаз аамҭақәа рзы аӷьараҳәа ицәажәо, аидеологиа иазықәԥо аԥсуак акрызҵазкуа ҭыԥ дук иоурц азы, иара дахьурхалакгьы, џьара ак узивымбаауа дыҟазар акәын. Ус еиԥш дыҟан Вахтанг Нури-иԥа. Нателла Азизовна Шамба ҳәа даан, иԥшәма лакәын. Ну, убырҭ, убыс анцәагьы иҭаххазар акәхап, дара инеицыз, сан илҳәо саҳахьан, убырҭ ҩыџьагьы махәарқәа еибакны Аҟәа аԥшаҳәа ианауа-анааиуаз ауаа аахьаԥшны ирыхәаԥшуан, убыс иԥшӡан дара ҩыџьагьы. Убыс иԥшӡан дара ҩыџьагьы, лара ҳақьымс аус луан, лыԥсҭазаара даналҵуаз, Нателла Азизовна рыцҳа, поликлиника, Аҟәатәи аполиклиника деиҳабын. Са дахьынӡасгәалашәо, зегь раԥхьа Аҟәатәи аҩбатәи больницаҿы главврач ихаҭыԥуаҩыс дыҟан ҳәа сыҟоуп, убыс сымҩашьазарын. Ауаҩы данхәыҷу, абри игәы шәаанӡа аԥсуара, аламыс, аиҳабы, аиҵбы, уԥсадгьыл абзиабарагьы зегьынтәарак иҭаацәа, иаиҳабацәа ианидырбалак, насгьы ари данаԥхьалак иара аҩыза, нас ани игәы ншәлак уа иаанхо, егьа шықәса ихыҵзаргьы, убри иҳаракны ишьҭыхны абас иман даауеит. Абас иман даауан, иара ишықәсгьы рацәаӡамызт, 45 шықәса роуп ихыҵыз. Дахьалагылаз ижәла агәҭа абас иҳаракны, ишԥасҳәари, абираҟ шьҭыхны, уаҩ иҿаԥшыртә еиԥш абас даҟан. Аԥсҭазаара бзиа зҭахымда, ну, конечно, иара ақәра маҷны инеиҵеит, аха ауаҩра ӷәӷәаны илан. 74, 75 рзы аҭаҭын аус ҳаиашьҭаны иҟан, Аԥсны хынӡанаӡааӡо аҭаҭынқәа ахьыҟаз апредседатель колхозцәагьы зегьы ҭаркит. Иара абарҭ русқәа ахьырӡбоз егьиуаз дрылатәон, иара изхаран аминистерство усҟан акалашәара хымҩаԥыргон, Ковальчукгьы, Луриӡе ҳәа иҟан, иара дырҿагыланы аԥсуаа ус ишышәҭаху еиԥш рыгәҭасны ирхараӡамкәа атиурмашҟа идәықәшәҵар зуам ҳәа дырҿагылон. Усҟан уи еиԥш иҟоу зҳәоз аԥсуаагьы маҷын. Он был весёлым человеком. И несмотря на строгость его работы, можно сказать, и суровость, а в семье он был очень добрым человеком, и ему хватало времени на семью, наши частые поездки за город, ну и мы даже выезжали и за пределы Абхазии, мы могли, ну, как раньше было принято в советское время, мы посещали курорты Северного Кавказа. Бывали и в столице, я помню, у нас общие знакомые были всегда и в Москве, и в Санкт-Петербурге, в Ленинграде на то время. А с учётом того, что он был профессионал и любил спорт, значит, он нас тоже ориентировал, ну, в основном меня и моя старшая сестра тоже занимались спортом. Сестра занималась там волейболом, а я, ну, так, смотря на отца, на его физические данные, ну, тоже как к боксу. Отец был боксёром, участвовал, я знаю, в первенствах и Абхазии, и Грузии на тот период. Вот, и у него это очень так успешно всё получалось. Иҟалап, иара гәынхәҵысҭала идыруазҭгьы, Анцәа аԥсҭазааразы изоуижьыз аамҭа шкьаҿӡаз, дцыхцыхын, дрыхьӡон зегьы. Убри аан амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан. Ари џьашьатәын, избан акәзар, амчратә усбарҭақәа рҟны аҭыԥ ҳарак аанкылареи амилаҭтә идеологиа азықәԥареи реилагӡара идам-здам даҽаӡәы илымшар ҟаларын. Уи иахьа уахын уа дрылагылан сҳәаӡом, аха абри Шеварднаӡе дааны ара аизарақәа аныҟаз, иара даҽаџьароума, даара убри, значит, далахәын. Уи Қарҭгьы зны аус иуан, апрокуратура аан. Нас арахь Аԥсныҟа данирга, арагьы аус иуан, аха дыҟанаҵы, сҭыԥ сацәшәаны, наҟ снаскьац ҳәа акәӡам, иҭыԥгьы, значит, уа иарҳәо сыздырам, аҩныҵҟа еибырҳәахыз, аха уа уи азыҳәан исыздырам, абри 40 шықәса, 45 шықәса ракәын ихыҵуаз. Ари инсульт ихьыртә еиԥш, егьи, ну, џьара акы аҟазар акәын, игәы изырхьыз акы дақәшәазар ауеит, уи ҳа иҳаздырам. Аха дыҟанаҵы ишахәҭаз ихы мҩаԥигон, иусура аганахьалоума, аԥсуара аганахьалоума, аишьара аганахьалоума, абас аӷьараҳәа даҳалагылан. Нури иԥа обкомаа рҿы иҳаԥхьаны ҳцома, дына ҳцома, амҩа ҳахьықәугьы ҳаиҳәон, уара, шәызегьы акака шәразкуп, аӡә прокурор Гәылрыԥшь уҟоуп, аӡәы член Верховного суда, шәанцәажәо абри апартиа аганахьала шәажәақәа раӡаны абас аҟәышра ҳалаҵан акәын абри. Иҷкәын иара дишьҭагыланы даауеит, абзиара Анцәа иҟаиҵааит, единственный сын, уи дгенералуп иахьа, дилаҽхәон дыԥсаанӡа, рыцҳа. К сожалению, после смерти отца детство как-то быстро сократилось, пропало. Моё окружение, родственники, конечно, мне говорили, что теперь надо уже вести себя немножко иначе, надо достойно закончить школу. И, наверное, ну, и подталкивали меня, что, наверное, надо продолжить путь твоих старших, твоего отца, деда. Я, соответственно, тоже был как-то внутренне ориентирован на учёбу и продолжить дело отца и деда. их профессию в том числе освоить. Конечно, примером для меня также и помимо деда, который служил в органах безопасности, это тоже легендарная личность, ему как бы были посвящены, может быть, надо отдельно посвящать его деятельности, он и участник войны, как его два брата. Были и другие родственники наши, это как Шалва Кискингич Аршба, он на тот момент председателем суда городского был. Я помню, что первое дело, которое я уголовно закончил, я сдал в Сухумский городской суд. Ну и, пользуясь возможностью, просто зашел и с гордостью к председателю суда заявил об этом. Вот сегодня мое первое дело. Надеюсь, что оно пройдет благополучно, ну и будет объективно, законно рассмотрено. Иахьа Рышбақәа мацара акәым, иара усгьы русуроума, рханыҟәгашьоума, рхымҩаԥгашьоума, зегь рыла аҷкәыни аӡӷаби рхылҵит, аӡӷаб маншәалахеит, хаҵа дрымоуп, хәыҷқәа лымоуп, аҷкәынгьы Москва апрокуратура аан краамҭа аус иуит, Георги Вахтанг-иԥа ҳәа, уа аус иуан. Нас сара Аԥсны ауаа ҳҭахуп ҳәа дааин, актәи агенеральный прокурор актәи ихаҭыԥуаҩыс аус иуит краамҭа. Уажәы еиҭа Москваҟа дхынҳәит, уахь аусура далагарц иҭахуп, ахшара бзиа имоуп, аҵара рҵоит, абас егьи еиқәшәаны иманшәалан иҟоуп. Аҩызцәа ақәлацәа рацәаны ирҳаны иман иара ихаан, убысҟан, нас инаҵушьыша исҳәарц исҭаху, Енвер Расович Қапба ҳәа даҟан, аԥсуа ҭоурых аҿы ихьӡ даара иӷәӷәаны ашьҭанижьит, убри иара иҩызцәан. Убри иахьеиԥш сгәалашәоит, са сыҷкәынӡамызт усҟан, аусурагьы салагахьан, аус зуан. Аԥсны Вахтанг дыԥсны дахьҿа ихагылан, умшәан, ҭынч, уцә, иҳәеит, ухәыҷқәа абӷа рысҭоит сара, иҳәеит, ршьапықәгылара, егьыҟаиҵеит убыс. Лиана лоума, Георги иоума, аҩыџьагьы ашкол ианалга, аҵара ианҭаз, дырхылаԥшуан, Наҭел Азина длыцхраауан, есымша дрыдҵаалон, абарҭ ахәыҷқәа акрыгума, акрырҭахума ҳәа. Уи ауаҩы даныҟоу пату иқәырҵоит, аха даныҟам иахрамышҭуеи? Аха убриаҟара Вахтанг ҩыза бзиан, даныҟамзгьы дырхашҭӡомызт. Иахьа уажәраанӡагьы дызгәалашәо иҟоуп. Напхгаҩык иаҳасаб ала дҭышәынтәалан, ацәгьаҳәаҩцәа иааигәа иааишьҭӡомызт, инапаҵаҟа иҟаз ауаа рацәажәашьа идыруан. Дахьурхалакгьы дҿырԥшыган, еснагь ак зҿаҳҵаауаз иакәын рҳәоит аус ицҵухьаз, акыр шықәса шцахьоугьы, иахьагьы гәыблыла дызгәалашәо иҩызцәа. Апрофессионал аиуристк иаҳасабала есымшагьы абри сеиҿцәажәаны акы иҿысҵаандаз ҳәа ззуҳәоз уаҩы, аследствие аганахьалоума, аӡбцәа рҿы ицаны ақәгыларақәа роума, аорганаа дырхылаԥшуама, аначальник иаҳәатәу, аиҵбацәа ираҳәатәу зегьы абри зҳаиҳәозеи ҳәа аӡәы иҳәо сара исмаҳацт. Абыс 70 шықәса рзгьы дҩеит, мызкы иаргьы ҳаргьы аус еицаауан. 71 рзы, 1971 рзы апрокурор алгаразы ҳәа госэкзамен Казанҟа данца, шықәсыбжак иара прокурорс дҳаман. Алаф ҳәа инацҵаны, абарҭ аршаа ҳаҟамзар иҟашәҵозеи, изҿышәҵаауадаз шәара ҳәа алаф ҳалхны иҳаиҳәон егьиуан зегьы. Қарҭ аҵара иҵон, ауниверситет Қарҭ далгеит, юридический факультет, аҵарагьы ибзианы иҵон. Далган, уагьы иҩызцәа иман, ақәлацәа иман, арагьы ақәлацәа дахьиз, дахьааӡаз ақәлацәа рацәаны ирҳаны иман. Аха убри убыс ииҳәоз иашаны иреиҳәон, узавалаӡомызт. Ауаҩы аиаша аниоуҳәо, иауҳәеит. Иҟауҵо аиаша иҳәон. Аиаша еиҿкааны, еилкааны аиаша реиҳәон, абри абас иҟазароуп, абри абас иҟазароуп, абас иҟарҵо ҳәа. Агхақәа змаз, агха шәымоуп ҳәа иаартны иреиҳәон. Аполитика ҳасабла аԥсуаагьы, ну, иаҳхага аҭоурых уи Аԥсны ҳара зегьы иаҳдыруеит, иаҳхаҳгахьоу, ахақәиҭра ҳауаанӡа, иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу ҳауаанӡа иаҳхаҳгахьоу аԥсуа милаҭ, заҟа аԥсуа ҵеицәа Қарҭ ицаны, ԥсышәала иқәгыланы иқәԥон, убарҭ рҩызцәа аҷкәынцәа дреиуан иаргьы. Абри излалаигӡоз абри иусура иҭыԥи абри Аиаша бҭахызар, иҭкааны исызбаҳәом убри, убриаҟара профессионально илшон иара. Вахтанг Нури-иԥа аусура иадҳәалаз азҵаарақәа рҟны даара дыџьбаран. Дыџьбаран ихазгьы, иаԥхьа иқәиргылоз ахыдҵақәа хымԥада инаигӡар акәын. Иусура ҿырԥшыгеи акыр шықәсалатәи иџьабааи рзы иара ианаршьахьан Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет аҳаҭыртә грамотақәа. Иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ духеит дыздыруаз зегьы рзы. Ирацәоуп игәы иҭаны зынагӡара дахьымӡаз. Икабинет аҿы днеит, ҳарҭ оглашаем, пригласите прокурора сюда ҳҳәан, нас иара иакәын прокурорс иҟаз, начальник отдела. Гена Бакрадзе ҳәа дыҟоуп, дыжәдыруоу сыздыруам, Гагра судья с председателем, егьи, он прокурором транспорта был, тогда был он следователем прокуратуры, дааҩнашылт, Вахтанг дыԥсит ҳәа, иԥсихит ҳәа. Икабинет аҿы абас дҳацәыԥсит, аҩыза бзиа. Аусура дшыҟаз. Аусура дшыҟаз, апрезидиум далатәаны, дҩагыланы, днеины, ҳарҭ упротестқәа, х-протестк ҳаманы, Голубев ҳәа дыҟан Иура, один он докладчиком докладывал, ҩба сара доклад ҟасҵон, сара иҟасҵақәаз зегьы рыхԥагьы аанҳаит, иара ииҳәаз ҳақәшаҳаҭхеит, одним словом. Абри, значит, ҳнеит, иҟаҳҵагәышьои, абас адгьыл ҳцәиԥсахт. Вахтанг Аршба иус иахьа иацызҵаша иҭынхеит. Иԥеи имаҭацәеи рыԥсҭазаара азакәан амаҵ аура иазыркит. Сын мой, да, как-то самостоятельно. Ну, наверное, тоже с оглядкой на нашу всю, на наш род, на нашу деятельность, с оглядкой самостоятельно, так, добровольно, не принуждая ни в чём, выбрал эту профессию. Пока я проходил службу в Абхазии, он закончил школу в Абхазии и поступил в Абхазский государственный университет. Ну, а в связи с окончанием моей службы мы переехали сейчас в Москву, и, соответственно, он перевёлся в институт прокуратуры в Москве и в настоящее время там учится, продолжает учиться, ориентирует себя тоже на работу в прокуратуре. Старшая сестра, ну, вот я помню такой эпизод, это Лиана зовут, когда она только родила, прислала нам записку, что я хочу своего сына назвать именно Вахтангом, в честь отца. Ну, это было такое её стойкое желание. Это, конечно, оно было поддержано, и сегодня Вахтанг Эмухвари проходит службу в МВД России, подполковник. Вот, в настоящее время он не в отрыве с Абхазией, он участвует в правоохранительной деятельности в Абхазии. Семейный человек, достойная у него супруга, двое мальчиков. Вот из семьи досталась ему девочка Гургулия, так что тоже врач она. Вот, соответственно, такой у него образ жизни. Отца он не видел, соответственно, но помнит и очень чтит его память. В кабинете фотография, исторические какие-то там записки о нём всегда он хранит. Вахтанг Аршба аԥсҭазаара адунеи имҵызаргьы, инижьыз аҭынха амҽхак ҭбаауп. Иара дыздыруа зегь рыгәқәа иахьагьы изыбылуеит, иахьагьы гәыблыла дыргәалашәоит. Вахтанг Нури-иԥа Аршба игәалашәара аанхоит хашҭра амамкәан.